بسم الله الرحمن الرحيم. Ehón añára din hísafe zai. 8 taríkor maze hójor mein ham cúru ó. Foóila cúrur maze eferad goróiya, ze tará niki bana hój goríbou, hójor age fúañti umra nogoríbou. Eferad, hójje eferad goróiya. Hítara 8 taríkor age Mináttu labbaika hajjan, labbaika hajjan hoiyóre serof hójolla niyot goríyore eheram bandíbou. Yáni eheram hoór ziín asé híin bandíbou, yá baade niyotó bandíbou fúañti fúañti. Íbaye hójor ham cúru goijjé hoiyóre. Mokkar bútoror maincé nizor góttu eheram bandí zai fare. Dui nomboror maze tawafe kudum gorón. Tin nomboror maze sói gorón. Tawafe kudum sói iín aññí age hoiyí, hé hísafe aññí barbar iínoré lamba gorí nohoiyúm. Ar sói yáni Safa Morwat duñre de híbare 10 taríkka tawafe efadar baade goróno jaiz asé. Ar manúic íbattu 10 taríkka hálal ói za foijjonto eheramor hálotor maze táka foribó, eheram loi táka foribó, eheramor ulda ciz ókkol gorí nofaribó. Hójje keran goróiya, ek eheram loi hój adde umra dunúa goróiya, hítara keén goríbou? Mikatottú labbaika umratan wa hajjan, labbaika umratan wa hajjan, héen hoiyóre hój adde umra, umra adde hój, diniyanor niyot fúañti goríyore eheram bandíbou. Dui nomboror maze tawafe kudum gorón, tin nomboror maze sói gorón. Ar zodi sóire 10 taríkka tawafe efadar baade gorón nano jaiz asé. Ar hójje keran goré de híbattú yó 10 tarík hálal ói za foijjonto, sul haça añsa goré foijjonto eheram loi táka foribó. Aññí foóila cúrur maze hójje eferad goróiyar hotár maze caiyót aññí mikator zagar maze Mina en hoi felaiyí fálla. Yáni eheram bandón mikatottú. Yá baade hójje tamattu goróiya 8 taríkor age ki goríbou? Ek nombor, mikatottú labbaika umratan mutamatti'an biha ilal hajji. Labbaika umratan mutamatti'an biha ilal hajji. En hoiyóre mikatottú umrar niyot gorí eheram bandíbou. Yá baade Mokka foóñsile tawafe kudum goríbou umralla. Tin nomboror maze sói goríbou. Sair nomboror maze sul baiththá gorón, yátoba añsi felon. Baiththá gorón nan bála, kiyólla híbaye muntú zaiyóre abbar íbattú hójolla arekbar suloré giya gorá foribó, haça añsa gorá foribó, hétolla foila baror maze baiththá gorón bála. Fañs nomboror maze eheram kúli hálal ói zon goi. Tóile hójje keranor maze, foila cúrur maze Mokka goliyóre híbaye zedún umrar ham asé, umrar ham bekkún goríbou, lekin hálal ói no zaibou goi, las ham yían baki raibou, eheramor hálotot tákibou. Tamattu goróiyaye ekkuare hálal ói zaibou goi, hálal ói baade híba normal manúic ói zaibou goi, abbar hójolla nuwa goríyore íbattú eheram bandíbou de. Tóile maze íbattú ekkán break asé, keran goríyattú break nái. Umrar ham zedún asé híin bekkún gorí baade abbar eheram loi táki hálal noói, hójor thaim óile abbar hójor ham cúru gorá foribó. Lekin ubattú hójje tamattu goróiyattú eheram fura umra gorí baade hálal ói zaigoi bái, abbar nuwa goríyore eheram bandá foribó hójolla. Hoi felaiyí de híin 8 taríkor agolla. Ehón 8 tarík golile ki goríbou? 8 tarík golile Minat zon, ar héçe zuhur, asor, mogorib, eca, fojor, e fañs ottó nomaz binna zaibou, binna zai zuhur, asor, mogorib, eca, yá baade fojor. E nomaz iínoré sair raháitta nomazoré dui rahát gorí foribó, lekin zar ottót taré foribó. Tóile hójje efrad goróiya yó 8 taríkor maze ham yián goríbo, hójje keran goróiya yó 8 taríkor maze ham yián goríbo. Yáni 8 taríkor maze binna Minar uzu zaiyóre héçe fójor foijjonto tákon. Ehón hójje tomottu goróiya, zibáye foila yar age umra uggúa goríyore hálal óigil goi, híbaye ki goríbo? Hójje tomottu goróiyaye ziyót asé yíantu ehéram bandi Minat zaibo goi. Minat zai héçe zuhur asór ódode uitarar dhoil, íbattú nuwa gorí hédin uggúa ehéram banda foredde. Kiyólla ehéram agor íba kúli felaiyé de tolla. Nuwa gorí zuhur, asór, mogorib, ecá ar fójoror nomaz, sair raháitta nomazoré dui rahát goríyore, kosór goríyore foribó, lekin zar ottór nomaz taré foribó, zoma no goríbo. Yián óiye de 8 taríkor ham. Héçe Minar maze e tiní háji, efrad goróiya, tomottu goróiya, yar bade keran goróiya, tiní háji bel uçé foijjonto tákibo. 9 taríkka, 9 taríkka tiní hájir hamer dhoilla. 9 taríkor din binna bel uçí bade Arfátor uzu baisá don. Ar héçe Arfátot foóñsile, Arfátor moidanor maze foóñsile, zuhur adde asóror nomazoré zuhuror thaimor maze age aníyore kosór gorí, sair raháitta nomaz de hétolla dui rahát dui rahát goríyore fori, ek azan dui ekamot loiyóre fori felaibó. Fori baade zikir askar adde dualla bóliyore íba toiyar óibo. Zuhuror thaim golile asóror híbar uddá mumikká aníyore fori loi felaibó. Yá baade keblar uzu tíyaiyore mum di, át tuliyore dua gorón, telawot gorón, héndilla bec bec zikir askar gorón, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Jobole Arafator uzu muk diyore uçón nan híyan córiyotor maze, dua gorón yián córiyotor maze nái, héndilla jobole Arafator maze uçíbolla maramari gorón yiáno córiyotor maze nái. Córiyotor maze ziyán asé torika, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika óiye de ki, age nomaz dua foriyore toratori fáreg óiyore zikir askaror maze lagi zon goi, keblar uzu tíyaiyore át tuliyore dua gorón, beci beci dua gorón. Kiyólla manúic íba beci khuc nosib, zibáttu Arafator moidanor maze suinda muinda Allar dorbaror maze át tulibálla noubot óiye. Ehón maincé ki gorer, Jobole Arafat tuwa goi, Jobole Arafat tuçiyore dua gorer goi, tóile híyan Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot no. Hédin jobole, Youme Arafator din ruza rakón nan mukru. Arafator moidanor maze bel gole foijjonto thóribo. Bel golile aste aste Muzdalifar uzu baisa dibo. Muzdalifa foóñsiyore ecáror thaim to hámaha golibo, kiyólla híyantu zaga dure hísafe. Ecáror mogorib adde ecárore héçe foóñsi baade ek zoma goríyore fori felaibo, ódode sair raháitta nomazore dui rahát goríyore foribo. Ar dine nomazore ek azan dui ekamot loiyore foribo. Muzdalifattu háttuwa gura gura fattór feñçaibo, fattór hoódde iín ettór tora, yáni olor matáinna fán, horóli. Ziín oi bor fattóre, bor cóitan zibá hoór, e bor fattóre maribálla horóli feñçaibo de. Horólire bor fattór maze maribo de. Tóile héntu fattór feñçaibo. Fattór híinore Minattu feñçon nano jaiz asé, muckil nái, sunnot óiye de ki Muzdalifattu feñçon. Ar héçe raitgán haçaiyóre, sóore fozoror nomaz foriyóre, bec bec zikir goríbo, sóore fozoror nomaz fori baade, yá baade foór façile Minar uzu baisa dibo. Zodi honó manúic zodi rote no dedde óile híbattu aró sóore neelon nano jaiz asé Minar uzu baisa dibolla. Lekin torika óiye de ki foór façile neelon. Baki thaim ziyán asé híinor maze zikir askaror maze haçon, bec bec gorí zikir goron, yián óiye de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Tóile 9 tarikor maze ham óiye de ki Arafator uzu baisa don bel uçí baade, Arafator uzu baisa di héçe mogorib foijjonto, héçe zuhur adde asórore age fori felaiyóre dui azan ek ekamot loiyóre dui rahát dui rahát goríyore kosór goríyore fori felai, duar maze córik on, duar maze tákon, duar maze mocgul tákon, beil gole foijjonto, beil golile híyantu abbar baisá diyóre Muzdalefa aizon goi, Muzdalefa ai baade mogorib adde ecár nomazore dui azan ek hamot loiyóre foribó, fori baade sair rakát nomazore baiththá gorí foribó. Yá baade híyan maze raitgán haçaiyóre fozor ottór maze sóore fozoror nomaz foriyóre duar maze mocgul on. Yá baade zodi norom manúic ódde óile aró age neeli faribó, yíantu foór façedde óile yíantu neeliyóre Minar uzu baisá dibó. Ehón 10 tarík. 10 taríkor maze kessú ham ekka ekka forók ói zaibó goi. Foila hójje efarat goróiyaye ki goríbo? Beil uçíbar age, Muzdalefattu beil uçíbar age Minar uzu baisá dibó. Héçe zibá bor fattór asé híbare, bor fattór zibá asé híbare fottí barar maze Allahu Akbar hoi, tokbir hoi hoiyóre háttua horóli maribó. Tin nomboror maze suñl eraibó, yáto baiththá gorí haçibó. Ar sul erongan bála beci. Maiyafuain ódde óile no eraibó, bolke fottí sulottú oñlor ek fak foijjonto haça zade héen goríyóre haçibó. Yar baade ehéram kúliyóre hálal ói zon goi. Tóile ham ín goijjó de óile tuáñttu ehón ehéram kúliyóre hálal ói giyé goi. Lekin ibáre hoó de ki foila hálal ówa. Aijó tuáñttu hodin ham gorí no fare de héndilla asé. Ehéramolla ulda ham ziín accíl, ehéram báñgi zagói de ham ziín accíl, e hér bútore ham híin ehón gorí faribá, lekin ekkán diyan ham bandá asé, híin aijó gorí no faribá, yahá tok ke 12 tarík yáto 13 taríkor maze hój fura foijjonto. Tóile lekin yiántu 10 taríkor din Minar maze zai, beil uçí baade Muzdalifat beil, sorry, beil uçíbar agottú Minar ikká zai, cóitanore dola maredde, e híya baade sul eron, haçon, yátoba baiththá goron, yar baade tuñí hálal ói giyó goi, ehéram kúli felai faribá. Fañs nomboror maze tawafe ifada goron. Tawafe ifada hoódde zibá hójor bútore main tawaf asé híba. Zibá hójor ek part, rukun. Te híbare 10 taríkka híya goilleyó fare, yátoba 11 taríkka, yáto 12 taríkka, yáto bidai tawaf olla, bidai tawaf goríyore górot zaiba goi de uwá, e híbar aggántuyo gorí fare. Tóile tawafe ifada zibá hójor tawaf asé híba 10 taríkka yó gorí faribá, 11 taríkka yó gorí fare, 12 taríkka yó gorí fare. Ar noóile tawafe weda zibá asé, bedai tawaf, híbar fúañti yó gorí fare. Yián jaiz asé. Ar zodi sói, Safa Marwa duñron, yián zodi tawafe kudumor fúañti ekkubare gorí no fela de óile, héttar maze ibáttu sói yó gora foribó. Kiyólla zibá Safa Marwa duñra asé, híbare tawafe kudum zibáre hoó, Mokkar maze foila cúrut goli motor, Baitullar mulakator zibá tawaf hoiyé, tawafe kudum, e híbar fúañti goronnano, tawafe kudum héttar maze ekkubare sói foijjonto gorí felonnan jaiz asé. Zodi sói, Safa Marwar duñra híbare zodi héttar maze no gore de óile 10 taríkka aiyóre gorí diya foribó. 10 taríkor din hójje keran adde hójje tamattu goróiyaye ki goríbo? Hítara dinizonor ham eddóilla. Ek nomboror maze beil Muzdalifattu beil uçíbar age baisá dibo. Dui nomboror maze bor fattoror hañsé zaiyóre háttua horóli maribó, dola maribó. Fottíggua dolar maze Allahu Akbar hoi hoiyóre tokbir hoibó. Tin nomboror maze hadi zoba gorón. Hadi zoba gorón mani zibá hójje keran adde, hójje tamattu, hój adde umra dunúa goróiyalla asé januar, e híba zoba gorón. Sair nomboror maze sul eron yáto baiththá gorón. Eronnan bála beci afzol. Fañs nomboror maze ehéram kúli hálal ói zon goi. Ibá cóñço hálal ówa, foila hálal ówa, Aijjó hójor ham fúrai no zagói. Hójor ham bekkín 13 tarikká, 12 tarikká fúrai gele toi bor hálal wá zibá asé híba óibo de. Tóile 5 tarík, 10 taríkor din ehéram kúli félai cóñça hálal ói zaigói fare. Yá bade 6 nomboror maze tawafe ifada gorón. Tawafe ifadare 10 tarikká no gorí 11 tarík, 12 tarík, yáto ekkubare tawafe weda, bidayi tawaf asé de híbar fúañti gorón, yíano jaiz asé. 7 nomboror maze tawafe kudumor bade hójor ham cúru óibar 8 taríkor agottú tuñí zeétte goilló, tawafe kudum goijjó 8 tarík ók, 8 taríkor age ók, e tawafe kudumor bade zodi sói no goré de óile, sóire 10 tarikká gorón. Safa Marwar dura zibá asé íba yar age no goré de óile, héttar maze abar gorón. Tóile e háñttan óiye de ki keran goróiyar ham. Tóile híbattú ekkán ham beci ódde, hadi zoba gorón, januar zorón.